Эдьигээн нэһилиэгэр уһуйааннарга миэстэ суоҕа үгүс төрөппүккэ кыһалҕалары үөскэтэрэ. Маны сэргэ Малыш уһуйаан хаарбах туруктаах дьиэҕэ үлэлии турбута. Икки сыллааҕыта оройуон дьаһалтата правительствоҕа туруорсан уһуйаан Эдьигээн нэһилиэгэр тутулларын ситиһэн, саҥа дьиэ үөрүүлээхтик аһылынна. Нэһилиэк олохтоохторо өр кэмҥэ күүппүт сырдык сылаас, кэрэ көстүүлээх Орончикаан диэн ааттаммыт 104 миэстэлээх саҥа уһуйаан үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Онон сибээстээн оройуон үрдүнэн үстэриттэн сэттэлэригэр диэри саастаах оҕолор бары уһуйаанынан хааччылыннылар. Ону бу именно нэһилиэнньэ уонна эдэр ийэлэр туруорсаннар икки учреждениени приспособлены хатаан оҥоро сатаан баран хайдах да баппаппыт. Наһаа оҕо Путин оҕолор диэн ааттыыбын. Федеральнай хаччы, республиканскай хаччы буоланнар депутаттар өйөөннөр бу бүгүн биһи үчүгэй дьыссаакка киирдибит. Саҥа дьиэни Альянс 2005 чааһынай тэрилтэтин үлэһиттэрэ 9 ый устата күнүстэри-түүннэри тутан бүтэрэн үлэҕэ киллэрдилэр. Икки этээстээх 2000 кэриҥэ квадратнай миэтэрэ иэннээх, 170 мөлүйүөн солкуобай сууммалаах аныгы олох ирдэбилигэр толору эппиэттиир саҥа уһуйаан оройуон биир киэн туттар кэрэхсэбиллээх миэстэтинэн буолла. Здание состоит из сборных ЖБИ, ЖБИ конструкций. Плиты перекрытия, мелкоштучный блок. Фасад у нас вентилируемый. Саҥа уһуйааҥҥа үстэриттэн сэттэлэригэр диэри саастаах 104 оҕо аҕыс бөлөххө арахсан, түөртэн үлэһит сылаас сыһыаннарыгар угуттанан, үтүө дьон буола улааталларыгар, сайдалларыгар бары усулуобуйа барыта тэриллибит. В переводе «Аранчикан» означает «олененок». Почему Аранчикан? Потому что Жиганский район является национальным эвенкийским районом. Саҥа үүнэр сылга саҥа уһуйаан аанын тэлэччи арыйан иитиллээччилэрин үөрэ-көтө көрсүөҕэ, үөрэх-билии аартыгын арыйыаҕа, кэрэҕэ үтүөҕэ угуйуоҕа. Мария Аполлонова, Анна Петрова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн.